Yopv 461 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. E^li^hu oix caux Yopv luonx leiz. 33 zaang. Da'yietv yiemc. Yopv aac, ih zanc tov muangx yie gorngv, muangx longx yie gorngv nyei yietc zungv waac. Da'nyeic yiemc. Mangc maah! Ih zanc yie oix gorngv, yie luonx, yie liuc leiz ziangx gorngv aqv. Da'faam yiemc. Yie nyei waac bun cing yie nyei hnyouv zingx, ziux yie hiuv nyei jauv nyei yie nzuih meic gorngv. Da'feix yiemc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh zeix yie, Nernh Jiex Wuov Dauh nyei qiex bun yie maaih maengc. Se gorngv meih haih dau yie dau maah! Liuc leiz ziangx meih nyei waac yaac souv jienv yie nyei nza'hmien. Ziux Tin-Hungh mangc yie caux meih fih hnangv. Ninh yaac longc ndui nie zeix yie daaih fih hnangv nyei. Weic naaiv meih maiv zuqc gamh nziex yie. Yie maiv zeiz oix longc qaqv zatv jienv meih. E^li^hu aengx nzamc Yopv gorngv, ninh maiv zoux dorngc. Da'betv yiemc. Meih gorngv nyei waac nyei haiz mi'aqv. Yie haiz mi'aqv. Meih gorngv waac nyei qiex bieqc yie nyei m'normh. Da'juov yiemc. Meih gorngv yie se cing-nzengc, maiv maaih zuiz. Yie cing-nzengc nyei, maiv dorngc haaix nyungc. Da'ziepc yiemc. Mv baac Tin-Hungh lorz sic hoic yie, yaac funx yie benx ninh nyei win-wangv. 11 yiemc. Ninh zorqv ndiangx-gaaz gaaz yie nyei zaux, aengx zuov jienv yie nyei diuh diuh jauv. E^li^hu gorngv, Maiv zeiz, Yopv maiv dorngc. 12 yiemc. Yopv aah! Hnangv naaic meih dorngc mi'aqv. Yie oix dau meih, Tin-Hungh se gauh hlo jiex baamh mienh. 13 yiemc. Meih weic haaix diuc caux ninh nzaeng gorngv, Ninh maiv dau yie nyei, yie nyei haaix joux waac? 14 yiemc. Tin-Hungh longc naaiv deix za'eix gorngv, longc wuov nyungc za'eix gorngv, mv baac mienh maiv longc hnyouv muangx. 15 yiemc. Lungh muonz zanc mienh bueix jienv coux m'njormh ndo nyei ziangh hoc, mbeix mbeix buatc hinc yaangh nyei sic. 16 yiemc. Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei m'normh muangx duqv haiz, yaac longc dunv nyei waac haeqv ninh mbuo. 17 yiemc. Weic bun mienh leih nqoi zoux orqv nyei sic, yaac bun ninh mbuo maiv ceng-hlo zoux maux. 18 yiemc. Ninh dangv jienv bun mienh maiv zuqc bieqc yiemh gen njoux ninh mbuo nyei maengc maiv zuqc daic. Norm hoc dauh, Tin-Hungh bun butv baengc nyei jauv weic donv mienh. 19 yiemc. Mienh yaac zuqc mborqv njaaux bueix jienv coux diev mun. Ninh nyei mbungv yaac zanc-zanc mun. 20 yiemc. Ninh nyei nzuih ziouc youx nyanc hopv, liemh kuv jiex nyei ga'naaiv yaac youx aqv, youx mi'aqv. 21. Ninh jaic gau sin zaangc soqv nzengc, mangc maiv buatc oix orv. Zinh ndaangc maiv buatc nyei mbungv ih zanc mbungv cuotv daaih aqv. 22. Ninh nyei lingh wuonh taux fatv yiemh gen, ninh nyei maengc taux fatv mietc maengc wuov deix. E^li^hu gorngv, Tin-Hungh paaiv fin-mienh daaih njoux meih, njoux mienh. 23. Se gorngv maaih dauh fin-mienh daaih tengx ninh zoux mbu'ndongx mienh, se cin-cin dauh nyei yietc dauh, bun mienh hiuv duqv zoux horpc nyei jauv. 24. Wuov dauh fin-mienh korv-lienh ninh ziouc gorngv, Tov njoux ninh, maiv dungx bun ninh mingh yiemh gen. Yie lorz duqv zuoqc nyei jauv mi'aqv. 25. Ninh nyei sin ziouc nzuonx lunx daaih hnangv fu'jueiv nyei yaac henv jiez daaih hnangv mienh lunx mienh nyei hnoi-nyieqc nor. 26 yiemc. Ninh daux gaux jouh Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc zipv ninh. Ninh njien-youh nyei mingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh aengx bun ninh nzuonx daaih zoux kuv mienh hnangv loz wuov nor. 27 yiemc. Ninh yiem mienh nyei nza'hmien baaux nzung gorngv, Yie baamz zuiz buatc zoux dorngc nyei sic benx zoux horpc nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh maiv ziux yie zoux nyei winh bun yie. 28. Ninh njoux yie, bun yie maiv zuqc njiec yiemh gen. Yie nyei maengc ziouc duqv buatc njang. 29 yiemc. Tin-Hungh zoux naaiv deix yietc zungv sic bun mienh i nzunc buo nzunc. 30. Ninh njoux mienh leih ndutv yiemh gen, bun ninh duqv a'hneiv nyei ziangh jienv. E^li^hu tov Yopv sekv yaac muangx ninh gorngv, muangx ninh njaaux. 31. O Yopv aac, baeng m'normh muangx yie gorngv oc. Tov maiv dungx ko lo. Yie ziouc gorngv, 32, Se gorngv meih maaih waac gorngv, dau yie maah! Gunv gorngv aqv. Yie a'hneiv muangx weic laengz meih se maiv dorngc. 33, Se gorngv meih maiv gorngv, tov muangx yie gorngv. Maiv dungx ko lo. Yie ziouc zorqv cong-mengh nyei jauv njaaux meih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Meih mbuo longc hnyouv doqc tengx yie, longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo camv-camv nyei oc.